Ito'y di alda na inaramid tiyabo may umay Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat na tipon-tipon tayo ita agundaway, gapo iti ayat. Ti ayan-ayat da Paulo ken Rosario, umay da ikamang iti Diyos. Umay dadawatin di pamindisyon ti Diyos. Agbalin anak Christian one, da ito nga panagden na ken panagasawa da. Magipagkararag tayo kadakwada. Sapay kuma, tamatong palda, maibiyag da ito nga anungen da akas biyag na asawaan. Kas may sa agimong makipagkararag tayo, idawdawatan tayo ida, awaten tayo ida, akas napudno asa nga pagasawaan. Inday-dayaw ti Diyos, babaan di pa ng kanta tayo ti Gloria. Gloria ti Diyos, ket dito'y dagagapya kadagiti tattao na inbat ipanagnak-nakemda ibungnan nagdaka itanug daka pagrukbaban daka daydaya wendaka agyaman kamken ka gapuiti na indakla pagayang Gloria iti Diyos iti kangatwan Apo Diyos na ilangitan nga ari Diyos sama aman nakabali namin et sika apumia Jesu Kristo nga anak ti Diyos na ako Cordero di Diyos ken anak ti Ama Gloria iti Diyos iti kamatan sigaman ka
kanawan ti Ama. Kasyan na kami, Gloria ni Diyos, iti kahatwa, Tangay siksika Jesu Cristo inasantwa, siksika ti Amo, siksika ti kalatwan, itinimuyog ti Espiritu Santo, iti gloria di Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, pinagbalin mo anasantuan a misteryo ti singgalot ti panagasawa, ket iladawan na ti panagayat ni Kristo iti iglesia na. Timudem kadday ti panangidawdawat mi kada Paulo ken Rosario. Si tatalekda ken ka, ket si tatalekda met iti maysa ken maysa, amang pasingked ita nga aldaw ti panaginnayatda. Aramidam ko mga iti amin na panagbiagda, paneknikan danto dayta nga ayat. Dawatin mi daytoy gapo ken Apo Meso Kristo, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na adaw iti libro ni Tobias. Idiis isudan iti nakarekep a kwarto, bimangon ni Tobias, ket kinunana iti asawa na. Bumangon ka patgek nga asawa, agkararagta iti Apo iti panangaasi na, ket ilisin na ta iti peggad. Bimangon ni Sara ket nagkararagda iti panalaknib ti Diyos kadakwada. Kastoy ti kararag ni Tobias. O Diyos, dagiti kapuunan mi, maikari a maitanok ka. Madaydayaw kumay tinagan mo itignanayon nga awan inggana, iti imatang ti amin aparswam, iti langit ken ditoy daga. Pinarswam ni Adan ket inted mo ken kuana ni Eva nga asawa na, nga agpaay akatulungan ken kabadang na. Nagtaod ti puliti tao kadakwada. Takinonam, saan anasaya at iti lalaki nga isuna. Mga ramidak iti kadwana a kaarngina, Apo, pinilik ni Sara gapu iti natakneng apanggep, saan agapu iti derrep. Kasyan na kami kumakit ipalubos mo nga agbiag kami, aging gana iti kinalakay ken kinabaket mi. Sang kamaysa a kinuna. Amen. Napan naturog dagiti agasawa, kalpasan ti panagkararagda. Ti sao, ti Apo. Ti kaasi ti Apo punwen natoy daga. Ti kaasi ti Apo punwen natoy daga. Naragsak ti nasyon at ti Apo ti Diyos na, when naragsak dagiti pinili na nga agpaay ken kuana. Ti kaasi ti Apo punwen natoy daga. Salwadan ti Apo dagiti agbuteng ken kuana, when salwadan na dagiti agtalek iti diagbalbaliw nga ayat na. Ti kaasi ti Apo punwen natoy daga. Isaad tayo iti Apo tinamnama tayo, isu ti mangtulong ken mangsalaknib kada tayo. Naragsak tayo gapu ken kuana, agtalek tayo iti nasantuan anagan na. Ti kaasi ti Apo punwen natoy daga. O Apo, adda ko makada kami ti dagbalbaliw nga ayat mo, kas iti kaadda tinamnamami ken ka. Ti kaasi ti Apo punwen natoy daga. Ti maibasa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Colosias. Daytoy dagiti tattao ti Dios, inayat ken pinili na kayo akukwana.
Ngarud, ikawesyo ti kinamanangaasi, kinaimbag, kinapakumbaba, kinasingpet, ken kinaanus. Agiinnanos ken agpipinakawan kayo, no adda pagkurangan ti maysa iti sabali. Masapul nga agpipinakawan kayo, akas iti panagpakawan ni Apo kada kayo. Ket dagitoy amin, inayon yu, ti ayat amanang mamagsinggalot anaan-anay iti suamin. Tital na nga ited ni Kristo, ti agturay kuma kadagiti puso yu. Tadaytoy tinangawisan ti Diyos kada kayo, iti maysa abagi. Kanayon kuma nga agyaman kayo, agtalinaed kuma kadagiti puso yu ti mensahe ni Kristo, iti amin a kinabaknang na. Agsisinuro ken nalakad kayo iti amin a kinasirib. Agkanta kayo kadagiti salmo, himno ken na espirituan a kanta. Anapno ti puso yu iti panagyaman iti Diyos. Ngarud, amin nga aramiden ken sawen yu, aramiden yu tinagan ni Apo Jesus. Agyaman kayo iti Diyos Ama, babaen ken kuana. Ti sao ti Apo. Apo adda kuma kada kayo. Ti panna kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, daytoy tibilin ko, agiin nayat kayo akas ti panagayat ko kada kayo. Ti katanukan nga ayat nga ipakita ti maysa a tao, isu ti panangipaay na ti biyag na para kadagiti gagayem na. Da kayo dagiti gagayem ko no tong palin nyo ti ibilin ko. Saanin nga adipen ti panangawag ko kada kayo, ta saan nga ammo ti adipen ti araramiden ti Apo na. Ngem awagan kayo iti gagayem. Ta impakaamok kada kayo ti amin anangeg ko ken amak. Saan ada kayo tinangpili kanyak, no diket siyak tinangpili kada kayo. Dinutukan kayo amapan ken agbunga iti ado, ket manayon kumati bungayo. Iti kasta ited ti ama kada kayo ti anyaman adawaten nyo ken kuana itinagan ko. Daytoy nga rod tibilin ko kada kayo, agiin nayat kayo. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Dayo ti may paaiken ka o Kristo. Nagtugaw tayo. Good morning. Good morning, Paulo. Good morning, Rosario. Nalwadang Paulo ke Baldes data niya. Baldes ko, ijayan mi na uuyong ti Baldes. Taga-kalangkwasan pa, yung duwaday jayan. Ang sa bagay, nabawi mo laki di ta espirito. Kita ma. Ori na uyong nga Baldes, at least adda espirito na. Kung kunaktatay, apay di mo lang maibibos ti taga-dinaratan nga kaskasaran. Puros taga-dinaratan ti kinasarkod toy.
Pwede mo lang may ibus sa bagay malpas ti election no lunes awan to siguron niya. Awan to siguron. Agsubli-subli ni mayura nga mga anak. Dahil surat ni San Pablo iti maikadwa nga maibasa, kanayong kumot nga iser-sermon, nga di ibagbagana, ikawasyo ti kinamanang nga asi, kinaimbag, kinapakumbaba, kinasingpet, ken kinaanos. Apaya nga, nukit kitaan tayo surat ni San Pablo, kadagito'y taga-Kulosa ko na, ikawasyo dagito'y, apaya nga min, adam gamin negative connotation na, anya negative connotation na, kaslamod lati pa nag-asawa ka, agan-anos kayo, agpinpin na kumbaba kayo, agiinawat kayo, agsisinara. Apa nga mabalingan ng mga asawa ka agragragsak? Ngay, hello? Apa nga nga mabalingan ng nag-asawa kayo kung na agragsak kayo? Laman? Tanukas lamo ibagam nga minan nga no panagasawang ka rigrigat, tutuok, saksakit, inanos, kaslamo ilano awan asawa mong ka ragsak, madimot ano daddo mamit, tano awan asawa mong ka nariga mo ilaang, nagbasketball kami di dinaratan, nangabak kami, Jeman Santiburcio, nangabak kami, nakatuwins kami, di kadwami nga pastor, na pakaruan di ligos, tisaka na ijay dinaratan, na panyumot tinumang sa nga taga dinaratan. Kinahan nga makatakderen ka kunak, imbagpay kanya na ta isuna na ligos, taadda mga akop nga asawa na kinusyakon. Bahala ka dyan kuna dataw. Awang nga mga akop. Hindi niya nga kung kunada nga kaslan tumarit ti panagasawa ka kasla tutuok rigrigat, jawan asawa na rag. Haan. Uray inya ti estado ti biyag tayo, karbengan tayo ti umay agbiag dito'y lubong naragsak. Kung kuna tayo idiwan, oray siya isersermong ko ngamin, ti honeymoon period ngamin ka, 1 to 2 years laang awanton. All the rest, di pa nagbiag yun ton, commitment ken dedication to laangan, kuna na dayjay. Ngamhaan, mabalin di agbiag. Oray no, single ka, baak ka, balo ka, nasawaan ka, tirol tayo, imay tayo dito'y lubong ka, umay agbiag asiraragsak nga napnuan iti ayat. Apay madikadi, uri agasawa. Akadagiti agasawa nga dato'y ninong kadaninang, da kayo nga da asawa na kinbalo man, apay awan lang makaibaga kada kayo mutin nga naragsak kayo ti biyagyaw. Ingato naman ti ima na ti lalaki nga da asawa na to'y nga siraragsak. Awan na talaga. Ay da ka naman, impakamakamdaman, nga na nababa, kagudwa lang. Hindi kayo mga babae laman, sinumati from the heart, sinumati tayo, nanipod nagasawa kayon kakanayon nga, siraragsak. Nagitay mo balo, nagitay. Nagitay sa mo babaak, nagitay. Haan, di bagbaga na dito kakabsat, when orino amirisan tay amin, nagmayat mo dati kunana ti ebanghelyo. Kunan ni San Pablo ngamin agiinnan ikawusyo kinapakumbaba kina panagkikinnaawatan kunana. Ito yung ebanghelyo tibilin ni Apo Jesus agiinnayat kayo. Hantay mabalin ka di nga i-claim. Hantay ka di mabalin nga i-claim nga kunatayo nga tibiyag tinaasawaan ka sumrekak iti gloria. Unless no mga sawa kayo tinagan na ka gloria, ngam uray pay nga ta. Sumrekak ti gloria abiyag. Haan nga, purgatorio. Nakarkarumutan awagan mo, tabiyag mo mga nasawaan nga impyerno, unya mo daytan, di ka pay laki, di maagawid. Awang nga tati mabaling nga mangibagang gloria, deti rito tayo ti panagkasar no daduman no palpaliiwan nyo, mabaling magamin tagapota, misa, at dagamin di apo mga asika, right of contrition ko na dayay, penitential right ko na dayay, panagbabawi ti basol, tapno maikari nga makiranod iti nasantuan misteryo anya dayay Eucharistia ti misa, pagbabawyan dagiti basol. Ngamno kitaan tayo ti rito ti panagkasar, awan ti apo mga asika kanano dadduma, taapaya agtaros tayo ijay gloria, taday ti ko mga aldaw,
Gloria nang runa kada Paulo ken ni Rosario. Gloria ite Diyos, kunada nga maapaw, naladaw kayaw, nadan tumang tawag-tawag, ayan yaw. Patpatubon dati ko rin matmat na father. Gloria. Kaapay hantay nga mabalin nga i-claim nga Gloria tibiyag tinaasawaan. Lipatin nyo ta pagsasauyo, ano sambagi, tadi ka nagpadi, uray da kami, no pagbalinan mi nga miserable tibiyag mi, no pagbalinan mi nga suffering, purgatorio tibiyag mi, mabalin mo't laeng. Nga mabaling kami mo't nga agbiag, iti Gloria. Uray da kitay single, pinili dati nagbaak, wano talaga nga nagbaak data minalas da, mabalin mo nga suffering ti biyag da, mabalin mo't laeng nga Gloria. Kas ano ti agbalin nga naragsak, Paulo. Kas ano ti agbiag nga nasawaan nga naragsak. La. Kanayon ka nga nabartag, tap nagkankanta ka kanayon, I did it my way. Agburburong ko mo, ni bakit mo? Kasano ti agbiag nga naragsak? Umuna, acceptance. Akseptarem nga ti biag mo ka na asawaan, akseptarem nga ti asawam ka ni Rosario Valdez Espirito, si kamat, anya Rosario, akseptarem mo ti lakay mo ni Paulo Gamueda Baracchio. That's all. No sinno ni Paulo, akseptarem. No sinno ni Rosario, akseptarem. Medyo adda tartarawit-wit, akseptarem. Ti amok father ka mga mamartik, ini nga mamartik, akseptarem mo. Hanggang agpampanunuti sa bali nga biyag nga, amoy ti biyag nga miserable nga na number 1 kuma, ti mang parigat ti biyag tayo, no adda ti word na ti lubong yo, kaadda kuma na. Kuma. Oh, kuma. Hanya kumatos apak ulam tama kumatos saan. Kuma if, what if? No kuma na iso na ti sinong batak, hang ko mga sika, may mayat ko maibiyag ka. At dapay lalakay kin babakit ita senior dan ibagbagada pay lang. Hang ko mga sikat na asawag ayo artek kung kunana pay lang. Adda kumana ti pa nagbiagyo. Anya na ganan. Mang parparigat na yay. No kumano isuna, regret namin da yay. Kuma equals regret. No kumano isuna da yay. No kumano haan nga sika, no kumano ti inasawak mestro, haan nga min tatalon, ada mga nakamasango. No kumano ti inasawak ki engineer, nagwapo na engineer na bang lupay, ado-lugan na nga, ado-mula agluglugan. Awan ti engineer ito, enjak amo na adda, makamu kay biyagyawn. No kumano adda, siya kuma, kunak, padiak, no kuma, nangasawa, no adda kuma na nga min ti biyag tayo, no hamo ma-accept di jay, madama nga panagbiag mo, di siya di mangrugi, ti tuok ti biag mo. Akseptare mo, no sino data na asawa mo, ison. No niya ta pinilim nga biag mo, enjoy mo. Every minute, every second of your life, every hour, every day. No anya di adda kanyam. No anya di mabalin mo nga si daan. Akseptare mo. Hangko mga kastuitisid sidak, no nga si katinaasawa, pinilim nga rod. Ngala ko mamakanyami, no, ano sambagita nagpadi ka mo, pinilim nga rod. Kaya umuna, acceptance. Paulo, awate mo ni Rosario, Rosario, awate mo ni Paulo. Anyan tuman dagitay dumteng challenges iti biagyo, haang kay nga agibaga iti kuma, haan nga mangibaga nga, no kuman no kwa, nayon, kala ko marisipi laeng. Kala ko mo nagtimpla kay met. Apay nga no, agsinigang kayo, masapol nga adda alsum na, adda apgad na mabalin adda sabana pay nga pagpasamit, pagtitipunom amin na imas nga sinigang. Among ti agluto Rosario. Oh, Rosario, dumdumngag ka. Among ti aglutaw. Hanga mabaling nga puros apgad di sinigang, haan? Hang mga mabaling nga puros alsem.
Isang unod at duma, Paulo no na alsum tarupan bakit mo? Okay, sinigang datoy alsum tata inton bigat, wow, chocolate mo't kunam. Hanga masapol nga puros alsum, mama nga masapol nga, hanga manapintas nga po, kasjeti relationship, kasjeti biyag tayo. Tapno agbalin, kala ko maji pizza, apay nga nagaduti Ricardo na, agduduma nga raman, ngem iso timang paimas the whole totality of the pizzahan, kasjeti biyag. Hanga datay, nakakita ka labas iti pagkurangan ni partner mo, agawid at di kalangkwasan inang umay dakala, agawid kan man. At dalabasit na subok ta pa nagbiagyo ka, awanan jak kaya. At dalabasit imay nga panubok iti biag ka, nagsurenderan, May sa atempla ti pa nagbiag day jay, at da ups and downs na, at da gundaway nga agliday kayo, taawang mati tao nga puros na ragsak, no kayat yo ti umis-isam nga kang kanayon, warwarin nyo ta tornilyo ta utak kayo, so nagpidot-pidot kay ti silsilupin, dilpatan nyo amin nga postin, na isam kay nga kanayonan. Haam mga mabalin, at dalat ta rumtang nga liday, at dalat ta, at da alat ta mo iragsak, masapul ang anak, at da aday ragsak, adda panubok, adda pa nagkamtod. Acceptance. Awan ti what if na manipod tataawanon ti kuma-kuma. Dahito ti asawa ko, inaccept ko. No, dapay la kumana. Ay, medyo dayjay. Apaya, adda kumana, nasiksiksi ko manubakit ko, kumita ka nasiksiksi, mangrugin. Dumakasen. Na kuha kumamon nila kay sa bagay na taraki mo tabarakyo ki di barakyo barako ikatam UI na tabarako laman baldes ken barako laman no nya pagbalinan na data nga kauyong nga mabalin maikadwa nya ti kang runaan nga aramiden nyo Paulo ken Rosario hanyo aliplipatan ni Apo Diyos. No agbalay kayo, anda kita balay nga umay apang ko bliblisan makapupuurak no daduma. Agpabless kami man Father, one kompleto TV kada amin nga gadget, awampay cross, awampay altar da, awampay cross, awampay images da. Isuati umuna nga i-install yun ni Apo Diyos iya pamilyayo. Nadagayem ko. Naamamok lang dadak ejay kwan idi umuna nga nagtawag kami agtintinawag kami ti umuna nga inaramid na kanyak nagorder ti ladawan ni Nazareno ni ko agaramid ti groto na tano sumrek di balayda na ado ti ladawan na problema na pa apaya awan Santo Rosario Father apaya dagaya giginatang na nga baro nga luglugan na awang kanu pay nakakabil adda kanu man ikabil ngam na pukaw adda di tarigagay na nga kit isuna dinomingo nga makimismisa di adulat ta managtulong ka dagiti tattao adda na abunaw ti panagbiag na tapaya adda ni Apo Dios handa nga ibaga nga awan ti problema da nga agasawa addalat ta. Umay da mulag kamang kanyak na da problema da nga marimbawan di ayan ayat kenje kararag da dagay babasit nga problema. Ti umuna nga isuro yo no aganak kayo no agpamilya kayo kas ano ti pakaadda ni Apo Dios di uneg ti pamilya. Amoy amin ti panunot ti Pilipino datay nga Pilipino no nagpamilya kayon anya ti kayat mo pagbalinam engineer, doktor, nurse, midwife, accountant apaya tapno dakdakkel to di kita. Good. Tadi makkel tay amin ti rigat mayat dayta. Ngem uray kas ano kadakkel ti pasterken nyo di pamilya uray kas ano ti kaadu ti sanikwayo no agluluan tumo la di maysa. No agrigrigat to lajiri na jimay sa tahang nga makastrek ni Apo Diyos kadakwada tuok iso nga ni Apo Diyos ti pastreken nyo adumot laeng ti gagayem ko they come as couple mayat ti estado na ti panagbiag mayat ti income nga magsangsangit di puso da apaya haan nga nakastrek ni Apo Diyos. Iso nga ti kang runaan nga isuryo, kang runaan nga pastrikan nyo, nang runa tatata, sakramento dahito awatin nyo ni Apo Diyos. Dahita income,
dagita sanikwa, dayta honor and dignity, sumurot tulaeng no adda ni Apo Diyos kada kayo. Haan nyo nga unaan ti sanikwa, haan nyo nga unaan ti panakaidaydayaw. Hanyo nga unaan nga birukan ti respeto kada kayo dagiti tatta, automatic to nga sumrek dayta no adda ni Apo Diyos kada kayo. Umay to nga umay dagita no adda ni Apo Diyos kada kayo. Tanagdakkel ti sulisog na uray no inya nga anggulo ti biyag. Padi man, single man, madre man, naasawaan man, uray obispo man, wano anya man. At dapay bay kakabsat ko nga papastor dito, no hanga makastrek, no hanga usto di relasyon kin ni Apo Diyos. Madadael mo laeng. Haam mga totally nga madadael ngam kawaw. Iso nga tati kapintasan nga ramidin nyo, iso di ko na tayo muna acceptance. Makapagbiag kayo nga naragsak. Maikadwa ni Apo Diyos. Nagpintas ko mga ibaga tayo, iklim tayo, da kayong agkalaysa, nga dijay pagtaengan nga ibiyagyo sanctuaryo ti kinasanto. Nagmayat ko mga ibagada nga dijay pagtaengan ti maysa nga pamilya ka sanctuaryo ti kinasanto. Nadda kinasanto dumanon ti kinalinteg, kinapakumbaba ayat sumurot amin dayayan. Kadaya ti dawat ko kada kayo. Ala kada kayo met nga pamilya nangruna dagiti naganak ken kakabsat pamilya da Paulo ken ni Rosario, congratulations. Tadada dito itat mangawat ti sakramento ituloy yung nga ikararagan. Adumot ti pamilya dito nga makita nga sanctuaryo ti kinasanto. Ituloy yo dayta nga mission tayo. Nagita kinaba na nga kung kuna tayo, ure kasano nga ba nang mo, naawan ni Apo Diyos iti biyag mo, natuok tulat ta ti biyag mo. Uri simple di biyag mo, no, ni Apo Diyos ti mangiturturong day nga pamilya, naragsak tulat ti biyagyo. Iso nga nagmayat ko mga kitaan, alada kayo nga pampamilya, ninong kadaninang, nagmayat man, mostly kada kayo kataga Salcedo, after this kasar, kalpasan dato nga kasar, wedding ceremony, mapang kayo makipangan, no, agawid kayo balbalayo, kapag balinan nyo ti pampamilya, yung nga sanctuaryo ti kinasanto, at dapay ayamot tinang sit, no di pamilya ka sanctuaryo ti kinasanto at dapay ayas unitik. No di pamilya ka sanctuaryo ti kinasanto at dapay aya kinaagom. No di pamilya tayo ka sanctuaryo ti kinasanto, uray no simple di jay biyag, uray no mapnag tayo adda kada tayo at dapay aya liday nga mabirukan tayo. No di man tinagmayat nga pagpampanunutan tayo kakabsat, ala tulungan tayo da Paulo ken Rosario, tasapay ko mata makapudno da nga agasawa. Haami nga balak, kinhaang ko nga ayunan akaspadi, Paulo ken Rosario, laglagi pa nyo datoy. Nga aramidon tayo tirito ti kalay sa data, after this ka, agtutuok laeng ti biyagyo, aglidliday, agrigrigat laeng ti biyagyo, han tayo angan namungan kasjay. Ti plano mi kada kayo, ti kayat dagiti naganak ninong ninang kinsyak kin agraman ni Apo Dios agasawa asiraragsak agasawa nga gapo ti kinasanto addaan kapya addaan talinaay dayjay ti plano tayo ken nagmayat ko mga pampanunutan ken masapol nga ikarkarigatan ano adda ti gundaway nga maanag ti maysa makabasol ti maysa mabalin nga alangunan di ayan ayat. Nadagundaway nga adda kumapsot, mabalin nga alangunan ti kararag. Nadagundaway nga adda maiwawa kanyayo, mabalin nga alangunan ti pigsa ti maysa kada kayo. Alam makikaysa kami kada kayo. Itangor nga gundaway kakabsat danggayan tayo da Paulo ken Rosario da Paulo ken Rosario tumakderda dagiti naganak umay kayo ti abay da principal sponsor da kayo nga sponsor apo agtader kayo di tugaw yo ta ramiden tayo ti rito ti panagkalaysa. Naganak may kayo dito abay. May kayo dito abay. Tay principal sponsor apo umay kayo dito abay da. Principal sponsor.
Paulo ken Rosario, itangal daw, imay kayo ditoy, tapno patalgedan nyo ti panaginayat yo, babaan ti agnanayon, asing galot, iti saklang ti iglesia, ipanamnamak ti panangidawdawat dahi ti agimong kada kayo, tapno ti Diyos iburay na kumatinabuslon a pamindisyon ken panulong na kada kayo, amang tungpal kadagiti annungen ti kasasaad ana asawaan, da kayo met kakabsat nang nangruna kada kayo nga naganak ninong kadaninang, dawatek kada kayo tatarabayon nyo kumaida babaan dagiti karkararagyo ken awatin nyo ida akas baro asa nga pagasawaan iti sidong tina Christian wan agimong tayo. Paulo ken Rosario song batan nyo kumaasi pupod no dagitoy asalodsod. Rosario, imay kamit laeng diti asibubulos tanakem mo tapno ising galot mo tabagim iti panagayat ken panagserbi iti asawam. Wen Apo. Paulo, imay kamit laeng dito asibubulos tanakem mo tapno ising galot mo tabagim iti panagayat ken panagserbi iti asawam. Wen Apo. Paulo ken Rosario sidadaan kay met laeng adwa amang isuron to kadagiti anak nga ited ti Dios kada kayo tapno nasingpet danto a Kristiyano. Wen Apo. Wen Apo. Yan tangay kayat yu ti agkalaysa, agsinnango kayo, agdinakulap kayo, ginnigang kayo ti ima. Ket iyebkas yu ti panggapyo iti saklang ti iglesia na babaan ti panangsungbat yu kadagitoy asaludsod. Agkinuros, di kanawan katumpay data electric pan ngented ni Mayora. Gasta. Songbatan yu asipupod no dagitoy asaludsod. Rosario, kayat mo matlang nga kadwam kin asawam ni Paulo babaan dito a seremonya kas mayan nurot tirito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wen Apo. Yawat mo matlaang tabagim ken kuana akadwana ken asawa na. Wen Apo. Awatem matlaang akadwam ken asawam. Wen Apo. Paulo, kayat mo matlaang akadwam ken asawam ni Rosario babaan dito a seremonya kas mayan nurot tirito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wen Apo. Yawat mo matlaang tabagim ken kuana akadwana ken asawa na. Wen Apo. Awatem matlaang akadwam ken asawam. Wen Apo. Ne, kaslamay juhaan sa mauday. Sumurot kayo kanyak iti dati nga kararag. O Apo mi a Diyos. Ipaay mo kadi. At ipuso ken kararwami. Kay kaysada iti amin abanag. Agkay kaysada iti amin abanag. Pagligatan man wenno pagimbagan. Pagrigatan man wenno pagimbagan. Kinabak nang man wenno kinapanglaw. Kinabak nang man wenno kinapanglaw. Sakit man wenno salunat. Sakit man wenno salunat. Aging ganti na kampag sinaen ni patay. Aginggat di nakampag sinaen ni patay. Ket itada kay amin nga ditoy, saksyan nyo asyak, babaan ti turay ti iglesia, patalgedak ket bendisyonak dahiti asing galot ti panagasawa, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Bendisyonan niyo. Bendisyonan niyo. Di imada. Kayo nga ninang principal sponsor. Jay, ikan na. Kay blesan. Jay, imada. Bendisyonan tayo dagiti aras kinising-sing, pagasti kabalong. Toy. Ti tulong tayo adday tinagan ti Apo, so nangaramid ti langit kandaga. Kumararag tayo, bendisyonam kad Apo, da Paulo ken Rosario nga adipen mo kadagiti naan-anay asan ni kwa ditoy daga iso da aladawan dagiti aras ket iserbido kuma apangrag pati agnanayon abiyag gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Bendisyonam kada Apo dagiti asingsing tapno da Paulo ken Rosario amang isingsing kadakwada agtali na edda ko mga agbiag iti sidong tinalagda panaginayat ken kinapudno gapo ken Kristo nga Apo mi. Bendisyonam kada iti na santo na Biblia ken dati na santo na Santo Rosario sapay kumata nga naglaon ti sa uti Dios ken panangibabat ni Apo Santa Maria sapay kumata adaalen ibiag ken iburay da Paulo ken ni say Rosario iti panagbiagda. Amen. Alam gising-sing ni Rosario.
Kanta sa kaya ito doon sayaw. Ibagam tinagan na. Shock ni Paulo ba? Ibagam tinagan na. Rosario. Usaram dito asing-sing. Usaram dito ya sing-sing. Kastanda ti ayat ko. Tas tanday ti ayat ko. Ken kinapudnok ken ka. Ken kinapudnok ken ka. Tinagan ti ama. Tinagan ti Ama. Ken ti anak. Ken ti Anak. Ken ti Espiritu Ken ti Espiritu Santo. Paulo. Usaram daytoy asingsing. Kastanda ti ayat ko. Kastanda ti ayat ko. Ken kinapudnok ken ka. Ken kinapudnok ken ka. Tinagan ti ama. Tinagan ti Ama. Ken ti anak. Ken ti Anak. Ken ti Espiritu Santo. Ken ti Espiritu Santo. Kanigit. Ay ayatot nga asawa. Ayatot nga asawa. Yawat ko keng ka dagitoy nga aras. Iyawat ko ken ka dagitoy nga aras. Kastanda ti panangidaton ko. Kastanda ti panangidaton ko. Ibagik ken ka. Tibagik ken ka. Naagpaay nga pagimbagam. Ngagpakay nga pagimbagam. Ken ti pamilyata. Ken ti pamilyata. Tinagan ti ama. Tinagan ti Ama. Ken ti anak. Ken ti Anak. Ken ti Espiritu Santo. Ken ti Espiritu Santo. Ken awatek. When awatek ida. United mo. United mo amin pare niya. Mo idul-duleng wag. Si kamos saya atem niya. Wag ta data sa ni kuno daduma ke poon ti riri ken no daduma ke isut panggurugyan ti makadadael ti talent-talek. No once nga talent-talek ka nadadaelan mangrugi mapukaw di ayaten ta mo mabalin nga ayaten ti tao nga hamo nga talken. Basic dayja niya ti ayatem dayja talkem. Kano awanen ti talek. Awanen agpukawon data kung kunayo nga ayan nya. Ti sanikwa good. Nasaya at ti sanikwahan nga dakes. Dakailaang ti mang pagbalin nga dakes no mismanage ti sanikwa nya. Leso nga napateg ti simbolo na matlaeng dayta nya. Tijay Biblia. Nyumiggan kayo nga dua. Awaten nyo tinasantuan a Biblia, kanda ti Santo Rosario, ti Biblia naglaon ti sao ti Diyos. Basain nyo, ibiyagyo, iburay iti panagbiagyo. Niya po Santa Maria ti kalaingan, kapintasan asalak nibyo nga agasawa akas pamilya ta ison ti ina ti pamilya tayo niya. Kaya't nga sa uwen si kakararag, si pupudno, sumurot ti panaginayak. Kakabsat mapadayawan na nga mangiparang kada kayo, ti kabarbaro anak Christian wan asang pagasawaan, the Mr. and Mrs. Paulo and Rosario Barakyo, palakpakan tayo ida, congratulations, agbaw kayo kadakwada. Sublita jitugaw tayo, ti mangsindi ti kandela, mangikabil ti belo ken cord, aramidan tayo. Agparinto man kayo. Masindyan ti kandela. Kabayatan na tumakder tayo para iti kararag asa pasap. Electric fan. Kakabsat idawdawatan tayo ti iglesia ken dagiti akakaskasar at ipanagasawa da iladawan na ti panagkalay sa ni Kristo ken ti iglesia na iti tunggal panggep ko na tayo apo denggen na kamkadi. Apo denggen na kamkadi.
Kasyam kad-apu ti Iglesia Katolika, iti sangalubungan, dagiti disipulo na kenkwana, ken dagiti agserbi iti gobyerno ti pagilian mi a Pilipinas. Kumararag tayo iti apu. Apu denggen nakam kadi. Kasyam kad-apu da Paulo ken Rosario, ket pagkaisaem kuma nga agnanayon dagiti puso da. Kumararag tayo iti apu. Apu denggen nakam kadi. Ilisim kad ida dagiti pagdaksan, palag-anem dagiti rigrigat da, ken pagtalina idem ida anapudno ken ka, iti tiyempo ti sulisog. Kumararag tayo iti apu. Apu denggen nakam kadi. Riingem kad ti grasya ti sakramento ti panagkasar, kadagiti amin anaasawaan. Kumararag tayo iti apu. Apu denggen nakam kadi. Kasyam kad dagiti napanglaw, dagiti masaksakit, dagiti matutuok ken marigrigatan. Kumararag tayo iti apu. Apu denggen nakam kadi. Kumararag tayo, man nakabalin kan agnanayon ayos kita, kad asi dagitoy nga adipen mo, ipaay mo kad kadakwada ti panagtalin na eddaan na pudno ken ka, ken iti maysa, ket kalpasan ti atiddog ken nasingpet a panagbiag, bunggo na amto kad ida iti agnanayon aragsak, agraman dagiti anak da, ken dagiti mangay ayat kadakwada, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen.
tayo kakabsat tapno datayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ti Apo awan na kumaday ti adaton kadagita imam. Ket maipaaya pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kasta matapagimbagan tayo. Ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo awatem kadda ito'y daton mi ama ipaay kada Paulo ken Rosario. Babaan di pan naripatom pinagkaysam ida, bendisyonam kad ida, kadagiti amin nga aldaw ti panagbiagda na asawaan, gapo ken Kristo nga apo tayo, nga apo mi. Ti apo at dakuma kada kayo. Kasta kumami. Itag-ayo dagita puspuso yo. Adada na si tatag. Agiyaman tayo, iti apo at Diyos tayo. May kariket. Pudno na ya may karikat rumbeng tumutop kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken ka o apo na santuan nga ama man nakabalin katag nanayo na Dios tasika intag ay mo ti tao aparso ti kinaimbag mo ket intanok mo iti kastaunay tay ti panagkallay sa ti lalaki ken babae imbatim ti ladawan ti ayat mo pinarsom ti tao gapo iti ayat ket di mo sardayan nga yaban amang tong palitilinteg ti panagayat. Tapno iti kasta pakiranudem to ti agnanayon nga ayat mo. Ti panaginnayat ti lalaki ken babae mapasanto iti sidong ti sakramento ti panagasawa ket agbalin atanda ti ayat mo. Gapo ken Kristo dagiti koro dagiti angheles ken dagiti amin na sa santos agdaydayaw ken agrokbabda iti gloriam. Iso adawaten mi nga ipalubos mo kuma. Nga itimpuyog mi met napakurang atimak mi kat kunami adi agsarday. Pudno ay apo, abiig ka akinasanto, kat si katigubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem kat ti paay mo ida kada kami, abagi gandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik iso mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangala iti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaeng ti krus mo genin ka panaguna inakang isalakang manupos
tingarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, taimpaay mo ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan kat parairayam ti ayat na anayusan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi. Laglagi pam met ni Leon nga Santo Papa mi, ni Marlo nga Arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon na biag. Ket makiranod kam to ken enggasata na Beren Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles kan dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbi kan kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. At sa ilang aray dayang Idawdawatan tayo dagiti nga agasawa da Paulo ken Rosario itatarogyan da ti biag ana asawaan tapno kan kanayon tulaeng analagda ti panaginnayatda. Nasantuan nga ama inaramid mo ti tao aladawam ket pinarsom ti lalaki ken babae tapno babaen ti panagkallay sada iti puso ken bagida matungpal da ti annungenda ditoy abiag. O Diyos, inaramid mo at ipanaginnayat dagiti agasawa iladawan na dahil di panakitulag mo kadagiti tattaom kati parangarang na ti panggep ti ayat mo kati ti panakasongpot dagiti sakramento ti panagkasar mailadawan met ti panagkallay sa ni Kristo ken ti iglesia na
Dawaten mi ti pamindisyon mo kada Paulo ken Rosario nga adipen mo. Ipaay mo kada Apo. Itatarugyan dati agbyag iti sidong dati a sakramento. Tagpinaraman da kadagiti parabor ti ayat mo. Ket iparangarang da iti maysa ken maysa kadakwada. Ti pakakitaan ti kaaddam ti baet da. Pagbalinem amay may sa tinakem kin puso da. Ipaay mo kad Apo tataginayunen danto ti balay a bangunen da babaen ti gaget da. Isuro danto kumadag iti anak da iti na Christian one na panagbiag, ket isagana da ida ama ikameng iti nailangitan a pamilyam. Bendisyonam da iti anak mo a babae ni Rosario tapno na imbag to nga asawa ken ina, ket taripatwen nanto ti pamilya na iti ayat ken dungo. Bendisyonam da iti anak mo a lalaki ni Paulo tapno napudnon to nga asawa ken naimbag to nga ama. Nasantuan nga ama ipaay mo kadi, tadagitoy nagkalay sa ditoy saklang mo, kalkali kaguman dati makidaya iti altar mo ditoy daga, mapagasadan danto kumamet a makipangan ti padayam sa dilangit, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. O Apo mi Hesu Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kadagiti basbasol miti mingmingam, no di kat ti pamati iti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbyag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin. Kapya, kapya. Cordero di Diyos, amang ikat kadagiti basbaso ilubong kasyan na Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw may kakanyak, namti may salaeng nga saong mapaimbagton ti kararwa. Ken Kaapo itiyem kas ko tuy arararaw ko kaasim ken ayat mo pinakitale tuy asuko mga da ken Kaapo itiyem kas ko tuy arararaw
araw ko itaasim kenayat mo inakitale tuy aso ko ngarud o Diyos apo ken ka dinakdawaten daytoy at tayo. Dawatin mi man nakabalin a Diyos, tati sakripisyo nga idaton mi kanti komunyon nga inawat mi, palagdain na ti panaginayat da Paulo ken Rosario, kastamet ko nga dayto nga Eukaristya, ipaay na kada kami apada-pada tinaama na panulong mo, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Paulo ken Rosario, itatanaawat yun ti sakramento ti panagasawa, ipaganetgat ko kada kayo nga agbyag kayo anapodno iti maysa ken maysa. Rosario ay ayatem ti asawam ket agbyag ka na imbag nga agtagibalay ket agtalinaed kay ti sidong ti pamati ayat ken kinasingpet. Paulo ay ayatem ti asawam akas ken Kristo ay ayaten na ti iglesia na magipagbyag ka ken kuana iti sidong ti panagbuteng iti Dios. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit. Paulo ken Rosario agdumog kayo taawaten nyo tinadaeg a pamindisyon. Sapay kumata ti agnanayon nga ama taginayunen na ti panaginayat yo tapno umapay kada kayo ti kapyan ni Kristo ket agtalinaed iti uneg ti balayyo. Maaddaan kay kuma itigasat kadagiti anak yo, maliwliwa kay kuma kadagiti gagayyam yo. Kat si kakapya kay kumalaeng kadagiti amin at tao. Paniknikan nyo kumati panagayat ti Diyos iti lubong, iti kasta dagiti agladladingit ken marigrigat, masarakan da kada kayo ti kaasi, ket si yaman danto amangawat kada kayo sadyay taeng ti Diyos.
Ket bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa, ken ti panagkalay sa da Paulo, ken Rosario, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo. Agyaman tayo Diyos. Lagkis kayong tama picture. La, palakpakan nyo mo. La, 1. Bilangan nyo. 1, 2, awang matao. 1, litak. Mayat. La. Minsan pa apo palakpakan tayo dagiti kakaskasar nga agasawa.